Bienvenido a tu canal de maqueteo. Hoy vamos a pintar toda la obra viva del barco. Comenzamos la pintura de esta parte utilizando el color rojo casco de la marca Tamiya. Lo primero de todo es darle una capa base que sea sólida. Para pintar toda esta parte no me voy a preocupar demasiado si me paso de la línea de flotación hacia arriba y pinto más allá de donde tengo que hacerlo. Eso luego lo voy a corregir con máscaras. Y es que al final del día, la pintura de mis buques suele ser bastante secuencial. Siempre pinto primero la cubierta, luego la obra viva y finalmente toda la obra muerta y las estructuras que lleven encima de cubierta. Y para ello no hay nada mejor que enmascarar los trabajos que ya están hechos. Si aún no te has suscrito a la tripulación, aprovecha y hazlo ahora, que es gratis. Es una de las poquitas cosas gratis que nos quedan en esta vida. Si te gusta el contenido, déjame tu like y cualquier duda que tengas, ponla también abajo en la caja de comentarios, que yo la leo y te la respondo. Aquí es muy importante aplicar una capa que sea uniforme, así que extenderemos la pintura a lo largo de todo el casco. A base de pasadas cubrirá. Como el casco lleva hechos los cintones, tiene algo de textura y desnivel, así que me va a tocar moverlo un poquito para que coja bien la pintura incluso en los recovecos que tiene. El anti-fouling red de la Marina Imperial japonesa era un color más oscuro tirando a burdeos, a diferencia de los que utilizaban los británicos o los norteamericanos. De hecho, los británicos podían llegar incluso a utilizar un color gris muy oscuro, como por ejemplo el del casco del Hood. Una vez que ya tengo todo el barco cubierto en color rojo casco, voy a utilizar un poquito de negro para hacer unas presombras. El objetivo de las presombras no es otro que realzar el trabajo posterior que voy a hacer con los óleos. Para ello voy a aplicar el negro siguiendo todas las líneas de los cintones y las líneas verticales que le he marcado con el scriber. Para ello voy a utilizar una mezcla de negro bastante diluido. Cuando el barco ya está bastante avanzado de presombras, me suele gustar que determinadas líneas que se cruzan queden más marcadas en color negro, así que insistiré un poco más en esos puntos. El siguiente paso que voy a hacer es realzar todos los paneles. Para ello los voy a iluminar con blanco. Esto implica rellenarlos de ese color, y lo voy a utilizar muy diluido. Aunque el color parezca muy sólido, realmente si le aplicara ahora mismo una capa de barniz se vería translúcido. Y eso tenéis que tenerlo en cuenta a la hora de hacer toda esta fase de pintura acerca del resultado final, porque en el momento en el que le metáis barniz, los colores van a quedar muchísimo más suaves de lo que están. El siguiente color que voy a utilizar es amarillo desierto. Esto sirve para hacer una decoloración llegando a la línea de flotación y ayudará bastante a reducir el contraste entre la obra viva y la obra muerta. El espacio que voy a ocupar con todas estas franjas es aproximadamente un tercio del resultado final. En la parte inferior voy a utilizar color caqui. Esto me ayudará a integrar todo el caracolillo que se le forma cuando los buques están en puerto. Lo estoy alternando también con color marrón tierra. Así será muchísimo más fácil que al final la gama de colores de la parte inferior derive más hacia ese limo que se le pega. Para terminar de realzar ciertos sectores del casco, voy a utilizar un poco de color piel. Este color hay que darlo con mucho cuidado porque quema demasiado el resultado final, es decir, el rojo final que va a tener el casco lo intensifica muchísimo y casi queda como una decoloración que tiende al rosáceo. Para finalizar esta capa de efectos previos voy a utilizar un poco de disolvente X20A de Tamiya y la voy a extender por todo el casco. Esto cumple dos funciones, la primera que me sirve para ver el color real de todo lo que he aplicado y segundo me sirve para fundir también un poquito los colores. Justo antes de acabar esta capa y antes de volverle a aplicar el color base, voy a trazar una línea de color verde. Esta línea va a recorrer todo el cinturón del barco a lo largo de toda la línea de flotación, justo donde corta el color verde con el color gris, y sirve para integrar toda la línea de verdín o de algas que se le forma al buque cuando está fondeado. Las algas en un buque tardan en pegarse algo de tiempo. No demasiado, pero sí algo de tiempo. Así que hay que tener en cuenta el resultado final del desgaste que va a llevar toda la obra viva para hacer esta línea, de manera que quede adecuada, ni muy exagerada ni muy discreta. Para finalizar toda esta capa base voy a volver a utilizar el color inicial, el color rojo casco, y lo voy a aplicar de forma muy diluida, a capas, que se vea el trabajo que hay debajo. Normalmente cuando le hago el desgaste a un buque suelo fijarme mucho en cuándo fue la última carena que tuvo, es decir, cuando el buque fue limpiado, repintado y tuvo un mantenimiento exhaustivo. Este buque pasó por una carena y un mantenimiento importante hacia septiembre de 1942, y teniendo eso en mente, desde que proyecté el barco, empecé a hacerle todas las modificaciones para que coincidan tanto en armamento como en desgastes a partir de esa fecha. Además que el buque también fue repintado en el color gris del arsenal de Kure.
ya que anteriormente a esa fecha el buque estaba pintado del color gris del arsenal de Sasebo. Y es que me interesa dejarlo así, porque los 3-4 meses posteriores al refit que tuvo en Kure, el buque tuvo no menos de unos 15 destinos. Básicamente era un burrito de carga de la Marina Imperial japonesa. El barco actuó tanto como transporte de tropas, como escolta, como patrulla, así que se tragó un montón de millas a lo largo de todo el Pacífico. El casco tenía que estar bastante hecho polvo, aunque hubiera pasado por carena hacía apenas 2 meses. Para finalizar esta capa voy a utilizar un poquito de barniz satinado. Básicamente es la primera vez que el barco va a ver algo de barniz. Y aunque podría pintar ya perfectamente el barco en el color gris, esto solamente es la capa base para los efectos que va a llevar en la base del casco. Y es que esto quizás sea un poco una cruzada personal que tengo, ya que veo muchísimos barcos de otras personas que generalmente le hacen muchísimos efectos y desgastes en la obra muerta y dejan el casco en un rojo plano, carente de todo sentido con respecto al trabajo que han hecho en la parte superior. Podéis observar los diferentes tonos que coge el casco llegando hacia la zona donde va a tener la línea de flotación, que queda un poquito más desgastado, y va a ser un poco más intenso hacia la parte inferior. Para el desgaste y el weathering que va a llevar en la parte inferior, voy a comenzar aplicándole un poquito de color caqui a lo largo de toda la parte inferior. Empiezo desde la proa, y esta la voy a marcar más porque quiero decolorarla a posteriori. El patrón que voy a utilizar con la pintura es irregular. En este caso lo que no quiero es tapar completamente el trabajo que ya he hecho. Una vez más, voy a utilizar la técnica de la sal. Si queréis verla con más detalle, en los primeros vídeos que subí para el canal podéis encontrar la explicación quizá un poquito más detallada. Os dejo el enlace en la descripción de este vídeo, por si queréis echarle un vistazo. Lo primero que voy a utilizar es un spray cargado de agua, y voy a aplicarlo a lo largo de todo el casco. Con una hoja de papel doblada por la mitad a modo de cucharón, voy a coger algo de sal gruesa, y la voy a ir repartiendo a lo largo del casco. No os preocupéis si el casco no coge la sal de primeras, hay mucha que se cae por los costados, pero con la poca que va quedando servirá para aplicar el primer color. Tampoco os agobiéis si se distribuye de forma irregular. Es precisamente eso lo que estoy buscando, un patrón irregular. Para terminar de fijar la sal voy a darle otra vez con el pulverizador de agua. Y antes de darle la capa de pintura me toca esperar unos minutos. Siguiendo la misma línea de colores que he utilizado cuando he hecho todos los efectos en la capa anterior, voy a utilizar amarillo tierra. Los colores no los estoy aplicando demasiado sólidos, de hecho van bastante diluidos. Y esto es porque me interesa que el trabajo final cuando le aplique el barniz quede sutil. Aquí es donde la sal actúa como máscara y se cuela entre los granos de sal que quedan por el casco. Antes de pasar al siguiente color, aplicamos otra vez un poquito de agua y más sal. Esperamos otros tantos minutos y pasamos al siguiente color. Esta vez le voy a aplicar un poco de XF90, que curiosamente también ya te lo vende como marrón rojizo, pero es un marrón tirando a verdoso o caqui. Este es un color realmente bueno para hacerle todos los trabajos de la parte inferior, de ese limo que se le pega al casco. Y es que es un color que está a medio camino entre un marrón, entre un amarillo y un verde. También es importante aplicarle algo de sal en los costados y extender ese desgaste un poquito más hacia arriba. Así que repetiremos el mismo proceso para subirle un poquito ese desgaste por encima de las quillas de balance. Cuando ya he terminado de aplicarle todos los colores, es hora de retirarle el enmascarado de sal. Esto va a dejar al descubierto todo el patrón que le ha quedado en la parte inferior. Y es que retirar la sal es muy fácil, lo llevo debajo del grifo y con la ayuda de un cepillo de dientes voy retirando toda la sal. Eso sí, hay que tener algo de cuidado para que no se moje demasiado la cubierta que sí que está enmascarada o se cuele agua por los ojos de buey.
Y el resultado del patrón que queda me parece espectacular para trabajarlo. Si os habéis fijado en barcos que están en carena fuera del agua, suelen tener este aspecto. Aunque ahora mismo está el efecto muy exagerado porque la pintura está sin barnizar, así que cualquier color que veáis va a estar muy exagerado con respecto al resultado final. Eso hay que tenerlo muy en cuenta. Luego quedará más útil precisamente porque toda la pintura que he dado la he dado bastante diluida. Para rematar y corregir algunas zonas donde quizá el patrón ha quedado un poco irreal, voy a utilizar algo de color XF9, el rojo casco, y lo voy a aplicar a través de una máscara de weathering de aviación. Creo que el resultado expresa bastante bien la suciedad y la vida marina que se pega a los cascos de los barcos. Pero me interesa saber qué opináis, ¿cómo veis este efecto? ¿Lo aplicaríais en vuestros cascos? Para finalizar todo el trabajo que ya he hecho, voy a barnizar el casco en satinado, y es importante que quede satinado, porque luego va a tener un trabajo posterior de óleos para realzar todas estas zonas. Creo que todo este trabajo le da muchísima más vida y muchísimo más contexto a un casco que, por lo general, simplemente es rojo. Así que los buques que son de casco completo, animaos a darle vida al casco, que al final del día es el 50% del barco. Llega la hora de proteger todo el trabajo que ya está hecho. Y es que hay que ir preparando ya toda la obra muerta. Así que le voy a aplicar la máscara. Para ello he cortado unas tiras de aproximadamente 3 milímetros y las voy a aplicar a lo largo de todo el casco. Es muy recomendable cortar las primeras de una forma fina porque así tienes algo más de flexibilidad por si tienes que tomar alguna curva o adaptarte al contorno del barco. También que si tienes que reposicionarla, no es lo mismo que tracciones sobre la pintura una máscara de 3 milímetros que una de 18, que puede arrancar tramos. Y debéis de tomaros vuestro tiempo en tirar esta línea maestra. Así que me toca comprobarla cada 2×3 y reposicionarla hasta que esté en el punto donde quiero tenerla. La línea de flotación llegando a popa es bastante complicada de colocar, puesto que la línea de flotación prácticamente llega hasta la base del casco. Así que me va a costar bastante reposicionarla hasta que dé con el punto donde tiene que ir la línea de flotación debido a que esa parte tiene muy poco fondo. No solo me encuentro la curvatura del casco hacia el lateral, sino que me la encuentro también hacia abajo. En el otro costado del buque haré lo propio, y esta vez voy a llevar la línea hasta la parte delantera y no voy a doblar la cinta. Así que simplemente voy a unir las líneas de máscara del flanco de estribor y el de babor con unas pinzas, y luego las voy a cortar a ras con una tijera. Al ser las dos de 3 milímetros la alineación debería de ser perfecta. Una vez están colocadas las dos tiras de máscara maestras que van a definir la línea de flotación, pues ya voy a cortar trozos de máscara más grandes y los voy a aplicar directamente al casco. Es importante no cortarlos muy largos para que se vayan adaptando al contorno del buque. Y a medida que voy cubriendo, por ejemplo, la zona de las quillas de balance, tengo que ir adaptando ese contorno. Así repetir el proceso hasta acabar todo el casco. Una de las zonas más complicadas de tapar, precisamente, son los arbotantes del buque, que hay que ir cortando trozos de máscara para adaptarlas perfectamente. Ahora que la cubierta y la obra viva está completamente enmascarada, solamente nos queda un color por dar, el color gris cure. Eso lo daremos en el próximo capítulo. Déjame en comentarios qué te ha parecido la pintura del casco. ¿Se lo sueles hacer tú a tus barcos? Recuerda que puedes unirte a la tripulación, que es gratis. Es una de las poquitas cosas gratis que nos quedan en esta vida. Si te ha gustado el contenido, déjame tu like y cualquier duda que tengas, recuerda que me la puedes dejar también en la caja de comentarios. Nos vemos en vuestro canal de maqueteo.